Hamas rilis video Sandra. Hersh Goldberg Polin diculik Hamas saat berada di Festival Musik Nova 7 Oktober 2023. Ia berlindung di shelter bersama sejumlah orang dan ia mengirim pesan terakhir untuk orang tuanya, "Saya mencintai kalian, saya minta maaf." Diketahui lengan Hersh terluka akibat peledak Hamas. Semalam, Hamas, kelompok teror di Gaza ini, merilis video Hersh dalam keadaan hidup dengan lengan kiri teramputasi. Video Hersh ini dikirim ke keluarga Hersh yang memutuskan untuk disebarluaskan untuk publik. American Israeli civilian who was kidnapped into Gaza 201 days ago. Seeing a video of Hersh today is overwhelming. We're relieved to see him alive, but we are also concerned about his health and well-being, as well as that of all of the other hostages and all of those suffering in this region. And we're here today with a plea to all of the leaders of the parties who have been negotiating to date. That includes Qatar, Egypt, the United States, Hamas, and Israel. Be brave, lean in, seize this moment, and get a deal done to reunite all of us with our loved ones and to end the suffering in this region. And Hersh, if you can hear this, we heard your voice today for the first time in 201 days. And if you can hear us, I am telling you, we are telling you, we love you, stay strong, survive. Rachel Goldberg Polin, ibunda Hersh, pada 17 April 2024, dinobatkan sebagai salah seorang dari 100 orang paling berpengaruh menurut majalah Time. Rachel dengan gigih berjuang agar anaknya bisa dibebaskan oleh Hamas. 17 hari setelah Hersh disandra Hamas, Rachel dan suaminya terbang ke Amerika Serikat untuk melobi berbagai pihak agar bisa membebaskan anaknya. Saudara, ketika Ibu Hersh pergi ke Amerika untuk berjuang mengenai pembebasan putranya, seluruh handetolan, kenalan, teman, kerabat, bahkan warga Israel yang mungkin tidak mengenal keluarga Goldberg Polin ini, tetapi mereka mengantar kepergian dari keluarga ini. Inilah kasih yang ditunjukkan kepada keluarga tawanan. Saudara, kisah tentang para tawanan ini adalah kisah tragedi yang terjadi di masa modern. Bangsa Israel sedang berduka. Bangsa Israel merasa kehilangan. Tetapi yang kita tahu saat ini adalah pengharapan. Hersh ternyata masih hidup dan Hersh bisa berkumpul kembali bersama keluarganya, asal Hamas bersedia melepaskan Hersh dan sandera lainnya. Sejak Hersh ditawan teroris Hamas, Ibu Hersh memakai selotip di bajunya yang bertuliskan jumlah hari Hersh ditawan. Pertama masih kurang dari sebulan, lalu bertambah menjadi 50 hari, kemudian menjadi 100 hari. Rachel Goldberg Polin bertemu juga dengan Elon Musk yang datang ke Israel dan bertemu Presiden Israel Isaac Herzog. Rachel menunjukkan video penculikan Hersh kepada Elon Musk. Hersh masih berada dalam tawanan dengan tangan terluka parah
dan Palang Merah Internasional belum menolongnya. I'm John Poland. I'm Hirsch's dad. And I'm Rachel Goldberg. I'm Hirsch's mom. We're approaching Passover, which more than any other holiday in the Jewish calendar is about storytelling. We read at the Seder the Haggadah, which comes from the same root word as to tell. We're here to talk about the narrative of the hostage situation and how pieces of it have not been told correctly. The first piece is the diversity of the hostage population. People like to simplify it and assume that all hostages are Jewish Israelis. In fact, there are Jews, Muslims, Christians, Buddhists, and Hindus being held, and they represent 25 nations from all over the world. Also, people are having trouble holding two truths. You can feel strongly that the innocent civilians in Gaza are suffering. And you can also feel that the 133 innocent hostages who are currently living in Gaza are suffering. You don't have to have them be two separate ideas. You can hold both of those ideas together. We feel that it's very important that you tell this when you tell the story of the hostages. We encourage you to share the stories of these 133 hostages at the Bring Them Home Now page and our personal story at Bring Hirsch Home. Tell their stories, tell our stories, spread the word. Mari kita semua mendoakan agar Hirsch Goldberg Polin dan tawanan lainnya bisa pulang ke rumah kembali saat ini juga. Mari kita semua berdoa agar Tuhan Elohim Israel bisa melembutkan hati orang-orang yang menawan para sandera, agar mereka berbelas kasih untuk melepas para tawanan. Am Israel Hai, bangsa Israel akan terus hidup. Damai hanya bisa tanpa terorisme. Salam damai dari Fakta Israel.